hyder. Dewch y dyrfa lot. Ddiddiwedd ato ni. Y mae maes mewn mango didog yn ysblander dyffryn gwy. Gallwn gofio yno Mary am Noel yn dan ei glwy. Cawn Hianaw a John Penry gyda siai chwarae rygbi. A bu'n cynrychioli Cymru, Sir y Plwy. Ilan Jindo deiar lluoedd I cael gwyliau a mwynhad. Credent fod y dyfroedd dewllyd yn rhoi egni ac iachad. Hed y barcud dros y dyffryn, ymhymhyr yw bydd Llywelyn. Rôl dychwelyd yw gynefin yn ein gwlad. Os yw'ch draw I grwydr'r Banau, cewch eich swyno yn y man gan y golygfeydd godidog sydd i'w gweld o ben y fan. Rhoeddwch gwch ar lint y faddan, dotiwch at ein hardd gydeilan, ger yr oes cewch orig ddiddan ar ei glan. Lle beacon, lofydd Cwmtawe, nawr mae bro hydolus braf. Ceiswch gweld y caw sy'n cysgu ar y bryn ger Abercraf. Dan yr ogof, air y feddod, craig y nos a'i holl gyreindod, sgwdr eira sy'n lle hynod pan ddaw'r haf. Heidiwch felly I Lanelwedd. Croeso bydd I bawb a ddaw. Neuadd wych, nid Pabell Simpson. Sioiau sych, nid mwda faw. Yn lle buwch a llo yn brefi, bydd y maes yn llawn o ganu, actio, dawnsio a llyfaru ar bob llaw. Ilan trin o deall lluoedd, neu cael gwyliau
Disgyblion ysgol uwchradd Llanfair ym Miallt yn ein gwahodd yn gynnes iawn i eisteddfod yr Ur 2018 y flwyddyn nesaf ynde. Wel, mae gen i gwmni arbennig iawn yma yn y stiwdio erbyn hyn, sef y Rhiannon Walker sydd yn swyddog prosiect eisteddfod y flwyddyn nesaf, felly hefyd Stephen Mason, cadeirydd y pwyllgor gwaith. Rhiannon, na i ddechrau gyda ti. Roedd y seremoni yna i chi, mae'n siŵr, yn eitha emosiynol oedd? Oedd, ie, y tro cyntaf i fi dechrau signo mewn bod yr eisteddfod yn dod i ardal ni, a o'n i'n eitha tiri yn y gynulleidfa, so... Yn deimlad brawychus, mae'n siŵr yn meddwl, wel, ni sy'n nesaf. Ie, a oedd y merched yn wych yn canu fe. A'r tro diwethaf i fi nhw berfformio gyda gilydd, dwi'n deall? Ie, symud ymlaen nawr blwyddyn nesaf. Mae'n gadael yr ysgol. Stephen Mason mae wedi bod yn rhai blynydde o waith caled. Ydych chi'n barod yna'r cwestiwn mawr fyna flwyddyn i fynd? Dim eto, ond byddwn ni. Tymod ni wedi dechrau codi arian y pwyllgor yn ei lle, ond os mae rhywun yn gwylio sydd eisiau ymuno gyda ni nawr, y neges yw, tymod, cysylltwch â ni, cysylltwch ar Urdd, a tymod, dewch i bod yn rhan o rhywbeth really special fi'n credu. Mae wedi bod yn wythnos arbennig yn fan hyn, ond chi wedi cael eich ysbrydoli gan beth chi wedi gweld yn ystod yr wythnos? Ond bendant, dwi wedi joio Pen y Bont. Tymod, beth mae Tegwen a'i chrw hi wedi... Ydych chi'n pigo cwpl o tips lan gan Tegwen? Ydyn ni wedi heddi, ie. Cwestiwn mawr hefyd, chi'n bod, mae yna flynydde wedi bod o waith caled. Nawr falle, mae'r gwaith caled yn dechrau. Beth sydd i ddod yn ystod y flwyddyn nesaf? Wel, codi arian yw'r peth ar hyn o bryd. Cyngherdau sydd gyda ni, llawer o pethau yn digwydd ym mis Medi, mis Hydref, a codi ymwybyddiaeth yn yr ardal ni hefyd, wrth gwrs, yn mynd i bod yn bwysig. Ie, os eisiau gwneud hynny yw ni wedi bod yn sôn tipyn dros yr wythnosau diwetha'r wythnos yma, bod yn arbennig fod yr Urdd yn dod i ardal fel hyn i Ben y Bont, ardal diwylliannol, falle ddim mor Gymreig â hynny. Beth sydd yn ein dysgwyl ni ym Mreic Cheiniog y maes yfed? Wel, yn bendant bod angen dal codi ymwybyddiaeth dros y flwyddyn diwethaf. Ni'n siarad bod yma am y dros 1000 wedi cymryd rhan yn chwaraeon blwyddyn diwethaf, dim ond 300. Oedd Steddfod sir ni yn llawn dop blwyddyn yma, so blwyddyn nesaf bydd rhaid i ni newid y trefniadau. So mae fe'n rhywbeth... Mae eisoes wedi magu diddordeb. Odi, ie, dros y flwyddyn diwethaf, mae datblyg yr iaith yn yr ardal a'r ymwybyddiaeth o gwaith yr Urdd wedi bod yn anhygoel, rili, ydy yma. Pa mor Gymreig yw'r ardal felly, Stephen? Wel, mae'n wahanol iawn. Mae gyda chi Cwm Tawer yn Strygynlaeth, lawr Reit ar y Gwylod, Trefor Clawdd, Rhaeadr, tymod, lle roedd y Gymraeg, falle ar Epynt, lle roedd y Gymraeg yn gryf, ond erbyn hyn mae hanes wedi newid pethau falle. Mae gyda chi twf yn addysg Gymraeg dros y gymryd diwethaf hefyd. So mae gyda chi sefyllfa diddorol iawn, ond mi'n credu bydd Steddfod yn ardal ni yn hwb mawr i gymryd ni nesaf. Dyna ni. Rhiannon Walker a Stephen Mason, diolch am ddod ato ni, a diolch yn fawr am y gwaith i chi eisiau wedi wneud ar gwaith yn gwybod sydd i ddod dros y flwyddyn nesaf. Edrych ymlaen yn fawr iawn at Eisteddfod 2018. Nawr, ni'n gobeithio'n wir ar ôl yr egwyl y bydd yna ganlyniadau i nifer o gystadlaethau rydyn ni wedi mwynhau yn ystod y prynhawn. Felly, dewch nôl mewn rhyw 2 funud.